Усал шыҫӑ диагнозне лартсан чылайӑшӗн пурнӑҫ пӗтнӗ пекех туйӑнать. Анчах ку йӑнӑш шухӑш. Хальхи медицина пулӑшать. Анчах та ҫак чирпе аптӑракан ҫыннӑн хӑйӗн те ҫирӗп шанчӑк пулмалла. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев онкологи ассоциацийӗн представителӗсемпе тӗл пулчӗ. Хӗрарӑмсен сывлӑхне аталантаракан наци фончӗн президенчӗ Оксана Молдованова, Раҫҫей онкологӗсен ассоциацийӗн членӗ Сергей Робский, Чӑваш Енри ЮСАР директорӗ Марина Кайгородова, Чӑваш Енӗн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова, республикӑри клиника онкологи диспансерӗн тӗп тухтӑрӗ Лидия Воропаева тӗлпулӑва хутшӑнчӗҫ. Кӑкӑр шыҫҫине малтанах тупса палӑртма тата сиплеме вӗсем ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Паллах, кашни ҫынран хӑйӗнчен килет вӑрӑм ӗмӗрлӗ пуласси. Анчах яланах пур-ҫукшӑн пӑшӑрхансан, пӗрмай васкасан тата ытти сӑлтава пула аталанса каять ҫак чир. Ҫавӑнпа чи малтан диспансеризаци иртмелле. Шӑпах ҫавӑн чухне аталанакан чир-чӗре палӑртса сиплеме май пур. Михаил Игнатьевпа онкологсен ассоциацийӗн пайташӗсем программӑна сӳтсе яврӗҫ. Вӑл республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ.